إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين، خصوصا لوالدينا وقرابتنا وأستاذنا، وخصوصا على كل نياتنا شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا بابك يا كريم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف. Dan yang keempat, bahwasanya jantung itu tempat taruh bagi segala sifat-sifat kepujian, seperti iman dan ma'rifat dan tawakal dan ridho dan pengetahuan. Maka patut sangat bagi penaruhan yang seperti ini bahwa dipelihara akan dia daripada segala kelakuan yang dicelong dan dijaga daripada seteru atau musuh, yaitu syaitan. Di alasan yang kelima, kenapa kita harus mendahulukan memelihara hati kita. Jantung yang dimaksud di situ hati yang kemarin, ataupun roh sama. Tahu yang disebut insan, manusia yang sebenarnya itu, nah itu hati kita. Tahu disebut jantung, sebut roh, sebut jiwa, nah, sebut manusia atau insan yang sebenarnya itu hati kita. Di alasan yang keempat, kenapa harus kita pusatkan pemeliharaan kita, harus kita utamakan hati kita. Karena hati itu tempatnya iman, tempatnya pengenalan kita kepada Tuhan, tempat tawakal, tempat ridho, dan tempat ilmu. Jadi kalau tempatnya ada elok, tentu imannya bisa ada elok, marifatnya bisa ada elok, tawakalnya bisa ada elok, ridhonya bisa ada elok, ilmunya bisa ada elok. Itu alasan. Kenapa? Kalau ada elok, disukui musuh. Musuh kita adalah syaitan. Dan yang kelima, bahwasanya, alasan yang kelima, bahwasanya jantung itu tempat ilham daripada malaikat dan tempat was-was bagi syaitan. Di alasan yang kelima, karena hati gitu atau jantung gitu itu tempat pemberian hidayah atau tempat pemberian kebaikan yang diajarkan oleh malaikat. Jadi hati gitu itu sebelah kanan bertinggal malaikat, sebelah kiri bertinggal setan. Nah, itu berperang setiap detik. Tinggal mana yang kita nak ikuti. Setan ngajarkan keburukan, malaikat ngajarkan kebaikan. Terasa dewek lah peperangan di dalam hati kita.
Karena memang ada setan yang bertinggal di situ, di hati kita. Dan juga malaikat. Dan lagi jantung itu tempat berperang akal dan hawa nafsu. Maka akal itu menyeru ia kepada kebajikan dan hawa nafsu menyeru kepada kejahatan. Jadi berperang tadi akal ini berpikir untuk menerima kok ajaran malaikat, kok ajaran setan. Nah, itu timbang-timbangan kita. Itulah yang gak kita pikiran, akal gitu. Tapi akal lu sebenarnya dia tidak membenarkan ajaran setan. Dia tetap menerima ajaran malaikat. Cuman hawa nafsu yang membenarkannya. Kalau aku macam kau, tidak cocok pula. Coba macam kau mana tiboy lah. Itu yang kemana tiboy lah tu. Itu tuh sebenarnya punya ucapan yang diajar malaikat. Kenapa kita tu lah penuh dengan masalah, sehingga yang kita pilih ini nafsu kita, yang penting aman dulu. Yang tu. Jadi akal tidak menerima sebenarnya keburukan. Dia tetap menerima kebaikan. Cuman kadang-kala kalah dengan hawa nafsu tadi. Model kita lah terasa. Kita tahu lah kadang itu benar tidak elok. Cuman kita tak tahu apa. Nah itu peperangan yang tidak tahu. Kita tahu lah. Di akal dengan hawa nafsu itu berperang. Karena akal itu dia tidak menerima yang tidak elok. Dia tetap menerima yang aman, yang tenang, yang damai, yang kira-kira mengurangi masalah. Nah itu cuma akal. Maka disebut ketika orang yang berbuat salah itu kurang akal, dari akal. Karena bukan akal memang yang menerima keburukan yang kita buat, hawa nafsu. Maka akal itu menyeru ia kepada kebajikan dan hawa nafsu menyeru ia kepada kejahatan. Maka seyok-yoknya bahwa tiada dilalaikan daripada. Tambahan lagi bahwasanya kesalahan jantung itu lebih besar. Asal daripada kesalahan zahir gitu, karena kesalahan batin gitu tadi, jantung kita, hati kita tadi. Sekurang-kurangnya keras ia tiada menerima pengajaran. Sekurang-kurang buruknya atau sekurang-kurang rusaknya hati kita tu, tidak ada menerima kebaikan. Jadi ketika disampaikan kebaikan itu tidak ada menerima aman. Tahu ketika ada masalah itu bukan disandarkan kepada diri dia, bahkan dia mencari alasan ke lain, sehingga yang disalahi bukan diri dia kalau ada masalah, mencari alasan lain. Nah itu menunjukkan kekerasan hati seseorang, tidak mau pengajar. Apalagi tidak ditegur. Di hati yang lembut itu, ketika ada persoalan, ketika ada masalah, yang disalahkannya diri dia lah, bukan orang lain, bukan masalah lain. Ini sebabkan masalah lain disebabkan diri dia. Itu menunjukkan kelembutan hati. Lalu masih sibuk mencari alasan lain, itu berarti kita tidak mau pengajaran. Dan kesudahannya kubur. Sebesak-besak salah hati itu lagi, kesudahannya kubur. Hilang syukur, banyak nyalakan yang lain, banyak tidak diterima.
segala yang terjadi. Tiadakah engkau dengar akan firman Allah Ta'ala, aba wastakbar wa kana minal kafirin. Artinya enggan oleh iblis daripada sujud kepada Nabi Adam alaihissalam dan membesarkan diri ia, dan jadilah ia daripada sekalian yang kafir. Iblis itu terkabur, tak ada nerima kebaikan karena hatinya sudah rusak. Maka adalah takabur itu di dalam jantungnya, maka menyebabkan ia akan tertegah daripada sujud dan akan kufur dengan Tuhan. Wal'iyadzubillah, na'udzubillah. Ini penyebabnya hatinya itu takabur, sehingga tak nak disuruh sujud. Lama-lama ini kafir. Tertalak kan? Penyakit itu tertalak. Macam besi, tertalak karatnya pula dibersihkan. Lama-lama karat ini hancur besi. Oh, dia tanam dia cepat angkat bersihkan, jangan nabrak cepat angkat bersihkan. Ada dia karat. Dan ketahui olehmu bahwasanya segala kelakuan yang dicela itu banyak. Di penyakit hati itu banyak, tidak itu. Tetapi kata pengarang kitab, hamba sebutkan di sini 10 perkara. Kata pengarang kitab, yang disebutkan di situ cuma 10 macam. Pada 10 bab. Ini dalam 10 tu 10 bab lah pula diuraikan sekok-sekok lagi ya. Karena yang 10 ini asal bagi semuanya, dan yang lain daripadanya terjadi iyo daripada yang 10 ini. Di 10 bongkot kalau ada yang 10 tu ada lah kalau yang lain. Kalau dosa-dosa yang lain disebabkan ada yang 10 macam kalau yang 10 macam berarti yang lain berarti maka kita boleh utamakan disuruh Tuhan pusatkan pemikiran kita, usaha kita kepada hati kita. Karena alasnya tu penyakit yang 10 bongkot yang di hati tu kena. Kalau kita baik banyak cabang berkembang biak lah dia. Gedang bongkot, besar akar, berbuah pula lagi. Berbuah itu maksudnya apa? Ngajak orang. Merusak orang. Bukan awak, awak itu yang ada rusak. Apa yang 10? Pertama, sangat lobo atas makanan. Makan. Pada makan. Dah makan pula. Muat pula makan pula. Jadi cari pula lagi. Beli. Pesan pula online, tengok di HP. Pesan, petang, habis. Baca pula. Tidur. Bangun tidur itu pula. Sehingga gemuk. Kadang saking pada makan tu perut main gemuk. Buncit kan. Kalau guru balik makan, itu seborok-borok guru. Maka dia sebut guru yang paling buruk tu guru yang gendut, guru yang buncit. Nanti balik makan kan, balik makan balik tidur. Itu seborok-borok guru kalau kita tahu adalah. Cuman ada memang orang tu telat makan haram. Ada tu memang dasar dia nyala telat makan. Tensi ke nasi tu udah naik mau yang lain kan. Jadi kau dibuat kenyok kerana dia ada seleronya.
Berbuat bersapi kan. Ya selera lah, cuma bersapi. Kedua, sangat lobo atas berkata-kata. Bercakap hanap. Cakap hanap itu maksudnya nyakapkan yang datik membaan nurut agama. Kalau membaan nurut agama boleh. Kalau perlu dah tiga orang nyakapnya. Macam ngaji lah. Contohnya bercakap. Cuma cakap membaan orang agama. Yang kita cakapkan nyaritakan kesusahan. Itulah asal bersuara nyaritakan tu. Sehingga kita ketika bertemu bukannya tambah enak susah kita ni. Yang kau nyaritakan kesusahan, kau nyaritakan kesusahan. Kita nganing susah dia bertambah susah kita kan. Sudah tu nyakapkan. Ya pokoknya kita tian ni lah. Kita nyakap yang ada di rumah ni yang dati ya. Sudah tu mereka kata pula lagi. Sudah berpisah lagi. Susah pun lagi dia. Segala ada padahal dia ni mek tu lah. Jadi nyakap macam mana cara supaya kebun elok. Kan ujung-ujungnya tu duit tu kan. Tidak cakap lain. Tidak nyakap macam mana cara nak kita buat supaya jadi baik dari tahun ke tahun. Tidak macam mana cara hati kita dah terkabur. Nah yang buat susah tu di situ. Di hati tu sebenarnya. Kenyak dia miskin tentunya. Banyaklah orang-orang yang miskin tu kalau hati dia elok, apa-apa orang kaya lah apa. Enak lah, dia nerima lah kan. Kadang segala ada lah. Sekali cerita, siapa suruh kita langsung megang kening, ada megang kening, megang kohang belakang tu. Dan saya langsung ngaun. Yang maksud berkata-kata lobo ni, nyaritakan tu. Nyaritakan cakap ngurusan. Datik guna untuk dunia, untuk akhirat. Kalau urusan dunia saya cerita itu. Bagi-bagi waktu. Kalau awak lah dapat kerja, jadilah. Kalau datik kerja, cari ganti tu, nyakap kerja pula kan. Ada lokaan. Kau tak? Saya kau nanya lokaan lah terus. Kalau datik dia suruh lah. Jadi kalau nyakapkan macam mana kita nak baik, macam mana kita nak elok, itu dia suruh lah. Kau nyakapkan ya tentu hal itu dah keruang-keruang itu. Jadi balik lagi ke niat dan tujuannya. Ada orang tu nak nyari kantin ni jangan nak tahu. Tak tahu boleh kalau di rumah kalau kita tahu cari kantin tak tahu. Mau di rumah marah-marah, tak ada marah bini, apa? Tak ada marah bini marah awak. Kan ada tahu gitu. Cepat tu oi. Tu cari kantin. Cari kena tahu. Enak pasuan. Boleh. Bini ko dia awak nak melawaknya dia gerak hati. Ajak tahu dia gerak hati cening. Masa kalau tak di rumah awak nak melawak lagi kan? Tak kena. Tahu tu sehat kawan. Jadi penyakit yang paling pertama penyebab penyakit hati itu kena. Kalau orang tu banyak bahagia, kadang sakitnya apa kabar. Kalau itu yang paling pertama tu untuk dunia akhirat lah, mai hati tu elok.
Cobalah dari sekok penyakit yang di hati itu. Penyakit apa? Penyakit dengki. Kelihatan orang berbeda perasaan. Sesak asoy. Kan? Datang lewat penyakit tu. Kalau yang penyakit 10 tu datang, aman lah tu. Kalau nak ubatnya asam urat, ubat itu dia dulu. Tak rasa dia asam urat ni. Dia tu pula kabar aja kadang-kadang. Kau tak kabar terus sakit dikit tu. Ketiga marah, penyakit hati. Marah aku marah hanak. Pokoknya hanak kalau judul sih kalau makan tadi makan hanak. Kalau bercakap ada bercakap hanak. Kalau marah tadi marah hanak. Pokoknya marah hanak lah ujungnya. Galau itu jadi masalah. Seharusnya yang boleh dimarah itu boleh, bukan disuruh. Yang jadi dosa, kalau tidak jadi dosa biarlah. Anak main koyak celana kita pakai. Koyak celana dia itu jadi dosa apa tak? Tak. Sudah tu ada gelas itu tersandung pecah. Jadi dosa apa tak gelas itu pecah? Pedak. Jadi itu. Keben melupak ini bahasa kata apa? Kau tu mata kau tu. Kau ni ngato kan keben nyalai. Melupak tu sehingga ada apa yang kau ni ngato kan? Kau tu berat nolai berjalan. Mana masalah tu? Jadi yang diboleh, boleh bukan disuruh. Boleh marah tu kalau benar tu jadi dosa. Kalau tidak jadi dosa, dosa. Ngapa kita marah orang jantan? Bini aku tu marah terus. Boleh. Yuk kena marah terus. Dikit-dikit marah, salah dikit marah, salah dikit marah. Itu kesalahan, dosa namanya itu dosa bini marah anak lu. Boleh laki yang nego. Kau pun cobalah. Jangan galau kau makai. Cari yang penting-penting be. Kalau hal yang tidak kau setuju jatuh, kau makai galau. Pilih. Banyak hal gitu, tidak ada sepaham dengan bini itu. 100 ekor. 100 ekor itu kena marah kalau sesuai dengan diri dia. Pilih be, yang penting-penting be, makai. Mana penting dong ibu-ibu tu? Anaknya mau pakaian, anak ngasuh pakaian, anak betanak, dan anak itu penting kalau lah tu. Laki itu boleh marah dengan bini itu sekok cuma nih. Kalau bini boleh marah dengan laki itu memang banyak, tapi tidak boleh dikabulkan kalau marah gitu. Laki cuma boleh marah kalau bini diajak ke kamar anak. Sekok tu lah. Nah, sebut ini ibu-ibu, sebut laki. Sekok tu lah. Kalau bini marah ke laki itu banyak. Boleh. Dia dah nulungi betanak, dah nulungi masuk pakaian, dah nulung nyemur, dah nulung membersihkan rumah, itu boleh. Cuma kalau muat dia marah, kena marah terus, jangan gitu. Bini tak boleh, laki tak boleh marah bini. Dah ada masak tak boleh. Dah ada masuk pakaian tak boleh. Sekok lah yang boleh. Kadang kita sama kan, tidak ada tahu tak mana tugas kita, mana kewajiban kita, mana hak kita tak tahu.
Kita tak ada buatkan naik orang jantan marah. Sebenarnya tugas dia tu. Tugas kita lah. Kita tu kita tak buat kan be. Kalau dia tak ada muat, sudah. Hidangan macam tu kok. Dalam Islam tu, kita jantan tu apa-apa dia seru pakai pembantu bini kita tu sebenarnya. Cuman kita tak tahu bini nolong. Itu maksudnya tu. Supaya dia apa? Bini kita tu kan melayani hasrat orang jantan ni. Kalau dia sibuk, dia marah eder tu. Itulah buat tak selera laki. Karena dia sibuk litak, marah anak, dia eder. Kalau pakai membantu tidak. Cuman karena kita rasa sama tak paham, bini pun tak tahu ngabulkan segala kewajiban dia. Laki pun tak tahu adil, jangan dia main mau marahan. Tak sama tak tahu lah. Main tolong-tolong kan lagi. Masak tu nolong laki. Masak yang pahala jangan telap dah telap. Kau kadang gerak hati kan, galau pula bertolong. Jadi yang boleh marah itu tadi, intinya jadi dosa dah. Kalau tak jadi dosa, tak usah bahas sama. Sudahlah, cabiring beli pula. Keempat, dengki. Dengki tadi tak nerima nikmat yang ada di orang. Orang punya kelebihan, awak yang sibuk, awak yang gaduh. Dia dapat bantuan, awak marah. Marah dengan presiden, marah dengan kepala desa, marah dengan siapa lagi tu? Marah dengan RT, marah dengan laki. Kebin, kau orang kayu, bang. Puasa pula dapat bantuan. Laki jadi badek lah bergayau. Orang berduit lah kan. Orang tu mana nak bagi bantuan itu? Tengok laki, tengok bini. Ada tak orang miskin kan? Tengok rumah. Datik orang miskin pakai motor lah kalau rumah batu lah kalau bini senam lah kalau mana orang senam tu orang berduit. Macam mana dia sebut miskin? Laki kerja, bini kerja. Sore senang. Macam mana dia sebut miskin? Kalau orang kata miskin, marah. Didata miskin nak. Aku tak miskin terus awak minta didata miskin. Doa minta kayu, pas didata minta miskin. Macam mana itu? Harusnya kita tu kan, kalau hati kita yang elok, kita bersyukur dengan orang tu punya tu. Dapat apa kuning. Kau kena awak dengki, dia orang segan lah. Dia orang
Tengok orang berado, aku sakit kita bersyukur. Ada kena berunding. Tengok orang punya tu, aku saya bersyukur. Kalau perlu lagi, awak nak berunding. Metunya kau. Kau tak berbun, kadang-kadang berbun nak miskin. Mana kena kita berunding, kita berbun nak miskin. Kelima kikir. Oke. Oke nyanyi itu kan. Kikir itu kenalnya ke diri kita lah. Segala payah. Nak berunding. Jangan nak magi. Jangan nak sedekah, jangan nak nolong. Berunding mohonnya lah pun bayar. Jadi sebenar-benarnya untuk kita yang kita berikan kepada pertolongan ke orang yang kita impakkan ke jalan agama itu yang sebenarnya untuk kita. Itulah yang kita bak terima esok di akhirat. Yang kita lodok-lodok ke kerongkong gitu tu betas tu lah keluar jadi tai. Jadi kalau hati kita dia elok dari pangkal ya. Sebenarnya hati yang dari pembantu walaupun yang ke kerongkongan, tentu pasti kalau hati elok niat makan ni apa? Dari makan tu dia mulai bersyukur, makan niat untuk tegap diri. Jadi hati yang dah elok tu. Nak sampai ke perut dia, nak sampai ke mana harta dia elok galau. Pangkal tadi, tu tadi. Hati tu elok dulu. Jadi hati yang sesio. Yang tetelan elok. Apa dari mulai makan tu, kita tahu kepemberian Tuhan. Kau Tuhan bagi. Pas nak masuk bismillah, macam pas sampai ke kerongkongan bersyukur. Enaknya dijadikan Tuhan. Pas sampai ke dalam perut tegam asoy, tegam dibawa beribadah. Jadi sebenarnya kalau hati itu elok, kalau itu elok lah. Hati yang sia-sia lah. Aku kadang dan diri kita nyala pun pelik. Apalagi dengan orang. Dan kasih akan harta. Kita kok kasih dengan harta. Syukurlah kalau dengan harta. Cuma tidak sesuai. Kasih bukan main. Benda yang tak tik. Pengen galau kemewahan tu. Harta tu. Apa yang tidak ada pengen gitu? Yeah. Pernah tuh, ada sebut seperti semani. Kalau ada bantuan anjingnya lah kita nak, robot. Habislah tuh. Ada bunyi bantuan anjing. Anak anjing 3 ekor seorang dapat robot tuh. Yang sampai tak dapat. Enak amat dia dapat 3. Ambil dulu kaki lah dulu bosnya, tak pun tak. Yang penting dapat 3. Kau di dapat berapa? 3. Tidak kau 3, awak 2 cuma ni. Bantuan anjing. Tahan terai. Ada ke berapa tu? Turunkan anjing 3 ekor seorang. Habis tu saking sukuai gitu kan. Keenam, kasih akan kemegahan. Suku yang mewah-mewah, suku yang elok-elok. Kita beda dapat ngabulnya.
dapat ngaburnya kan main kalau hal gitu megah kalau jadi galau itu boleh lah kalau hati itu elok bermegah itu elok lah. Guru-guru kita mana ada yang ada rumah. Apa tujuan dia? Jangan sampai agama itu hina. Kalau guru miskin galau kuatir orang tak nak di agama. Kuatir. Kalau guru tu tengok rumah-rumah guru kita yang di sana. Bukan dia nak megah-megah, ada niat dia. Tempat dia tu harus elok. Karena dia yang bawa itu barang elok dalam hati dia. Dia tu harus tinggal di tempat elok. Itu ketika ada Syed Muhammad tu diundang ceramah ke luar dari daerah dia ke Malaysia. Jadi di sana sementara Syed Muhammad itu orang yang terkemuka di negeri Arab, ulama besar di negeri Arab. Disambut di sana tidak seperti nyambut ulama besar. Biasa Pak kan di rumah biasa tidak pula dihargainya. Gimana nama orang biasa? Antara dia ulama besar. Kata dia sebut ke muridnya. Coba kamu cek ada tak tempat yang paling elok di situ? Seperti hotel lah kan? Cek ada. Sewa. Nginap di sana. Gaduh muridnya kan? Apa nyebut? Sampai ke sana dia ada tidur dia pun dah. Dia ranjang yang elok edak di hotel. Dia tidur bawa suruh muridnya jangan. Tanya ya muridnya, ngapa kita di situ? Yang aku bawa kok barang yang elok. Isi hati Rasulullah. Harus di tempat elok, tempat ini. Ilmu Nabi yang dibawa ada barang elok. Oh, tempat ini elok. Kalau guru-guru tu wajar kalau kita muliakan ya. Nah yang di dalam dadu dia elok. Barang paling elok warisan Rasul. Warisan Nabi, ilmu dari Tuhan. Nah itu. Bukan dia nak membangga-bangganya, bukan dia dah terima dari tempat yang elok. Berdosa, orang tu berdosa. Lepak yang masih gada ada. Orang beragama tu kalau dia macam tu, ada tujuannya supaya tak ada jadi hina dan orang tertarik dengan agama. Tapi kalau guru tu miskin kalau guru tu rumah dia kalau orang takut jadikan anaknya jadi guru. Guru miskin kalau kalau rumah dokter kalau pengen anak tu jadi dokter, jadi TNI. Kalau perlu kalah kan tuh supaya tarik orang. Guru tu benar-benar nak berlebihan pada nak man paling agak tahu muat daya tarik dia.
Ketujuh, kasih akan dunia. Lebih kurang. Cuman dunia kok nyangkut galau kalau harta dia tentu harta kan. Kemegahan dia, kemewahan dia tentu. Kalau dunia itu galau lengkap. Pokoknya segala isi dunia kok pengen nak dikuasai. Boleh kita miliki kalaulah hati kita elok dan tujuan kita elok. Silakan miliklah sebanyak-banyak. Kenapa? Kalau nak hati elok, tujuan elok, galau itu jadi elok lah. Iko untuk kita naki ke tujuan yang elok, ke tempat yang elok itu. Jadi pendakinya harus disapi dulu. Ketika kita lah sampai ke sana, sila kena. Nak bercakap banyak, ini pasti cakap yang elok. Sila kalau nak dunia, ini pasti gunung itu tempat yang elok. Nampak elok. Cuma ketika hati belum elok, ilmu yang ada di kitanya jadi elok. Habis lah itu kan. Di pendakinya tuh 10 macam. Hati lah elok, makan banyak pun boleh. Makannya dengan orang alim lah. Imam Syafi'i itu sengajanya lah nak pengen makan banyak, datang ke rumah Imam Ahmad bin Hanbal. No, makan yang paling halal tadi, makan yang tidak ada dihisap, makan di rumah Ahmad bin Hanbal. Itu jangan makan enak, jangan makan banyak. Kedelapan, membesarkan diri. Terkabur. 9, ujub. Ujub kau heran dengan diri dewek. Kagum dengan diri dewek. Kalau tak aku, tegaya aku jadi bini kau tu. Kalau kena aku, pet. Kalau dia nak menolong tu. Itu ujub tu. Laki ada nak nyebut kita macam itu. Tegaya aku laki kau. Kalau kena aku laki kau, hati. Walhal dia tu bukan mainan, tak telap lah sebenarnya. Cuma tak ada sampai mengucapkan keujuban dia. Paling nyanak dengan yang cakap ini dia kan. Laki tu banyak merasa salah dia lah. Maka dia ada banyak bunyi. Apapun kekurangan di rumah dia mengatakan kesalahan dia lah, kekurangan dia lah, ketidaktelapan dia lah, kebodohan dia, kebanyakannya. Tak apa-apa, ada apa-apa macam lah yang dia galak nyalakan bini kan. Kalau bini tidak, bukan sekali 2 kali, bukan sehari 2 hari, nyebut tegaku lagi kau. Lo orang, berarti kita tu orang paling baik. Atau memberi nota bagus. Tak, ngelok ikan. Orang jantan tu yang banyak yang bioman atau dia lah nanggung, kerja lah nanggung lah. Dia lah banyak yang susah, dapat duit dikit tu lah susah. Ke-10 riak. Apa-apa yang kita buat tidak ada karena Tuhan, karena sesuatu atau karena selain Tuhan, karena makhluk. Hendaklah bersungguh-sungguh engkau menghiasi jantung engkau daripada sifat-sifat kecelaan ini. Niscaya adalah engkau mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Karena firman Allah Ta'ala, qad aflaha man zakkaha. Artinya sungguhnya dapat kemenangan mereka yang membersihkannya.
Artinya membersihkan akan jantung daripada kelakuan yang dilarang. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, at-tuhuru syatrul iman. Artinya bersuci itu separuh daripada iman. Memberi paham oleh ini hadis akan bahwasanya sempurna iman itu adalah ia dengan membersihkan jantung dari barang yang tiada kasih akan dia oleh Allah Ta'ala, dan menghiasinya dengan kelakuan yang dikasihi dia akan dia, maka membersihkan itu setengah iman. Seperti menghiasnya itu setengah iman, dan perhimpunan keduanya iman yang sempurna. Dia yang disebut bersih sebagian daripada iman itu bersih hati. Itu maksudnya. Bukan orang bersih suhirnya, bukan bersih rumahnya, bukan bersih halamannya, hatinya. Jadi ada 10 macam yang nak kita bersihkan. Kata-kata marah, dengki, fikir, tu dia dipaktorkan karena kita tak kenal dengan Tuhan. Jadi banyaklah kaji dia. Jadi yang ke-10 itu adalah galau di dalam hati kita. Itu yang kita sikap baik. Ujung tu gegalau lah. Kalau dah aku tu bukan orang betina, orang yang tanggung yang tu. Lain cerita, lain hal. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم وفقنا لمرضاتك وثبتنا على دينك اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال اللهم اهدنا يا هادي خبر لنا يا خبير بين لنا يا مبين اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما اللهم آتنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا اللهم ارزقنا رزقا ولا تعب ولا نصب إنك على كل شيء قدير اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شر نفسنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم إيماننا وسلم اعتقادنا وسلم معرفتنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب